Bang, abang itu daun udah banyak banget, boleh saya ngalas. Kagak mau dibawa ke pasar. Ya elah, Ri, kapan gua lagi kurang sehat, Ri? Coba aja itu anak kita suruh si Madi. Madi? Madi? Ya. Keluar, tong. Ngapain sih orang lagi ngampakin kayu di belakang? Bapak lu tuh manggil. Apa? Itu tong, dagangan lu bawa tuh. Udah banyak tuh dagangan. Nah, iya ini. Baba lagi kurang sehat. Baba nggak ke pasar sekarang. Baba nggak ke pasar, lu aja deh. Biarin dah kalau gitu mah, nanti saya aja deh yang pergi. Ya. Apa, Di? Saya mau pergi ke pasarnya. Hati-hati, Di, kalau dagang. Saya mau dagang daun nih. Iya. Bang Abbas. Kenapa, Ri? Jangan diturutin aja, Bang, penyakit. Ya penyakit sih sebenarnya gua udah rada mendingan. Sekarang mah udah nggak tapi sakit awak gua. Ya cuman Bang, saya mikirin mana kita udah ngambil duit kuliah, abang begitu aja. Lah, tamu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh. Oh. Gimana, Bang Acep. Duduk, Bang Acep. Janjian dong, waduh nggak inget apa? Oh, janjian soal ini macul. Ya kan duitnya udah dimakan kali. Iya, saya juga inget Bang Acep. Cuman kemarin badan saya kurang sehat. Jadi kalau sekarang sih, saya kira kalau macul-macul aja mah kuat udah sekarang mah. No, Ibrahim no nungguin depan no. Im. Oh, ada Ibrahim. Ada orangnya? Ada, nih dia nih. Ibrahim. Cinta. Iya. Istilah penyaring banget. Kangen. Ini mau nyamper saya ini sama Aki. Lah, apaan? Orang kata saya juga lagi ngomel sama Aki, udah ngambil kuliah, romanya pora-pora sakit. Ya, dia sih biasa. Aduh, ayo nih udah tengah hari nih ya. Oh, Ya, berangkat ah. Ayo dah kalau gitu. No, Ri, ambil pacul di belakang, Ri. Pacul. Ah. Yang ambil, yang ambil. Ah, ada. Yang ini nih. Iya. Nih, jangan yang mana? Ah, ada, yuk. Kunci pintunya kok, kunci. Ah, Ibrahim. Toti, Toti lu sih bukan main deh. Apa sih, Bang? Lah sekolah jalan kemari-mari ini bukan jalanan tempat sekolah kan, Toti? Ya, ini Mamang pokoknya ikutin aja saya jalan. Bawel banget nih. Capek emang Alim jalan kemana sih ah? Lu aja kerajinan ngikut-ngikut empok lu kemari-mari. Itu namanya dia setia sama Empo, tahu nggak? Ya setia sama empok juga gua tahu lu mah, Toti. Apa? Jalan kemari juga bukan mau ke sekolahan lu. Mau kemana kalau bukan ke sekolahan? Mau nungguin pacar lu lu. Ah, Mamang bisa aja, so tau ah. Lah orang lu ada demenan lu jalin ya. Siapa? Ya masa gua kagak tahu, gua suka ngintip lu kalau berdemenan. Siapa Mang demenannya? Hah? Siapa demenannya? Itu tukang daun tuh. Tukang daun. Hmm. Orang cakep masa demenannya tukang daun? Ah, umpol lu demenan tibang sepadu demen aja, sepadu nemplok aja tuh demen. Daripada demen tukang daun benerannya mendingan demen Om Freddy lu. Eh, Mamang, biar dia tukang daun kan yang penting cinta, tahu nggak? Biar dia opleter pamannya, biar dia kaya gitu. Kalau saya nggak demen mau diapain? Ya tapi duitnya dong banyak. Emang mau makan duitnya? Enak aja. Lu mah jangan sampai begitu, Lin, lu. Enggak, Mang, Alim sih nggak mau. Ntar diomelin abah lagi. Lu mah kalau udah gede, Lin, ya pilih-pilih berdemenan sama orang jauh, lu jangan mau kawin ya. Mestinya sama orang deket. Sama orang deket sebab kalau jauh mah nggak bisa kawin. Lah, kenapa nggak bisa kawin? Jauh, bagaimana kawinnya, kenal kagak apa kagak? Ya kan ketemunya sudah selalu. Ini mah belum ketemu, jauh. Ya boleh jadi, mana bisa kawin sama orang jauh. Ah, nggak bisa ngomong ah. Lu kalau mau kawin ya pilih-pilih jodoh, kawinnya sama gua tuh. Tuh pilih Lin, tuh yang tengik begitu pilih tuh. Bang Nasi mah udah tua, nggak laku, Mang. Biar tua mantep. Mantep apanya? Biar tua orangnya tapi setrumnya 12 volt. Ah, bisa aja 12 volt asal tanjakan payah, tau nggak? Ya, pen gua kagak nanjak-nanjak. Itu turun aja kalau ada jalan tanjakannya. Gue lihat kocan ok mingkin tua mingkin melengkung. Mamang juga. Loh, gua mah tadi, gua marah sekarang udah kagak tapi resep sih, gua mah demen perempuan. Kenapa emang? Perempuan mah rong-rongan dunia, ngapa tahu? Tuh tetangga gue liatin kalau lagi ribut sama bininya. Wah, seru banget. Kata siapa seru? Emang Mama lihat? Ya, perempuan mah rewel tembok-tembok kalau mau lebaran kagak punya baju, minta beliin baju, ngomong-ngomong sama lakinya. Habis mau ngomong sama siapa? Lakinya kagak punya duit, kedekak kedekuk, beli baju, entar beli aja bajunya kagak kainnya, minta beli kainnya. Iya dong. Dibeliin kainnya, udah kain, minta selopnya. Habis? Tak udah ada selopnya aja, bikin kue, kan itu namanya rewel rongrongan dunya. Lah iya, itu kan namanya setahun sekali. Gua mah kalau kuat kawin, gua nggak kawin sama perempuan, gua mah. Mau kawin sama apa? Mendingan gua kawin sama kambing. Lah kalau Mama mau sih, bisa kawin sama kambing. Kambing mah enak lagi, nggak dibeliin beras juga kagak bakalnya nanyain, paling nggak gemberan. Pokoknya Rin, besok bilangin aja Bapak di rumah. Mang Nasi nggak mau kawin sama orang katanya gitu. Dia mau kawin sama kambing, dan bilangin aja bentar pulang. Kawinnya sekali dua aja. Iya. Oh, jangan, jangan Lin. Emangnya kenapa? Kalau bilangin abah lagi kambing bunting gue yang ditakra lagi. Lo, gue tahu lo, emang lagi nungguin pacar udah sini nih ya. Mau gue tahu eh. Ya kalau emangnya lo di sini, gue juga sampai nanti juga gue kagak bakal pulang. Emang mau nungguin, Bang? Ya bukannya gue mau nungguin, ntar kalau gue pulang ditanyain sama baba lu, ntar baba lu ngomel aja sama gue. Kalau Baba ngomel bilangin, Mang. Bilangin baba lu paling benci sama orang susah. Ah, ini kan urusan anak. Masa Baba mau tahu? Pokoknya anak demen juga kan kawinin. Ya urusan anak, kalau anak demen dikawinin kalau abahnya setuju, kalau kagak kan kagak bakal jadi. Ah, nggak menungguin ah sini ah. Emang gua tahu lu masih kawin juga udah belajar pacaran. Kata siapa? Ya kemarin lu main congklak berdua laki gua liatin. Ya kan itu temen Alin. Temen emang itu? Iya. Gua kata kali asal deket aja demen. Emang Mama sih keterlaluan, Mang. Asal orang deket aja dikata demen. Kalau gitu kita nungguin sini aja deh ya. Iya. Gua sono no, gua malu ah. Di mana, Mamang? Gua situ di pinggir jalan ya. Jangan jauh-jauh ya. Enggak deh. Alin di sini, Lin. Iya, Mampo Pak. jangan kemana-mana ya, Lin. Iya kok. Gimana ya? Biasanya dia jalan sini. Kok ini nggak jalan sini? Mana ya? Im, Kenapa? Rumahnya mah kayak si Toti ya? Mana? Ah, mata lu ono. Oh, iya bener, iya bener. Iya si Toti. Ah, bener. Nah, ini kebenaran, Him. Beneran bagaimana? Majuan dong, Him. Ini, Go, go. Kenapa? Alah, lu bikin jauh aja lu. Gua malu sama lu, Li. Malu ngapa? Soalnya lu temu demenan lu itu Tati. Makanya dong, belajar punya demenan dong, jangan kasih rahim, jenggot aja udah kayak kambing domba. Gua ngeliatnya dia nafsu. Gua cubit nih. Iya, sip. Gua cubit lagi. Itu orang pakai nyubit-nyubit. Jangan gitu dong. Kayak cakep aja. Numpang. Ya. Ah, lu segala. Mari. Apa sih? Dari mana nih? Ya biasa anak muda namanya. Temennya ada yang kayak kebo, lihat no. Apa lu kata? Gua jododin lu. Temennya namanya kayak kebun kedudukan itu orang katanya embek-embekan amat tapi. Iya, Bang, itu orang. Jangan ngejek lu. Siapa tuh? Gua. Nasir, masa lu nggak kenal lu? Nasir yang kayak pek. Biar kayak pek juga tetap orangnya. Udah, waktu situ aja jangan ngatain lu. Karlin, Karlin. Ya, Mang. Lu lihat no Karlin orang no. Kenapa? Itu yang atuh tuh tempo hari dilayani sama empok lu tuh ngobrol-ngobrol tuh. Yang mana, Mang? Itu yang namanya si maling, si maling, si maling. Oh, yang giginya keluar, Mang. Iya. Keluar juga anak orang kaya gua nih. Biarin giginya keluar juga nontot. Iya, Bang. Lu mah nyampe ngatain gua. Iya ya. Itu kan temen. Apa, Bang? Mau kemana nih? Biasa, Bang. Alah, Bukan sih kok begitu, Abang? alah, tapi kayak orang baru aja. Bukan baru, Bang. Jangan suka nyubit-nyubit begitu ah. Toti, Ya, Bang. lo enak lo santai di jalanan lo. Santai apaan, Bang? Itu baru nyanyi-nyanyi. Iya, bu nyanyi bukan santai. Ketahuan abah digeblogin petot lo. Ah, Lo main cium-ciuman, lo bukan dicium tuh disedot lo. ah, Mamang bisa aja. Sir, Hei. oh gua pukul lo. Lo orang nyium bunyinya sampai kayak timba, breot aja. Emang bolehnya gua selang. Kan malu sama si Karlin ya, Lin. Iya, Iya, Mang. Lu mah tahu aja urusan lu sana, kan lu bujang lu sana lu. Ya biar bujang juga kan ngiri. Tih, Apa sih, Bang? cium dong ah. Cium. Nah, Tih, kondil jatuh tuh. Pungutin dong, Bang. Oh, nggak mau abang sendiri mah. Duh, sok ngeledek deh, mungut sendiri-sendiri kagak mau. Kalau berdua abang mau. Nah, pungut aja berdua, Tati. Iya deh, Bang. Yuk kita pungut, ayo. Tati, Iya, Bang. jangan banyakan di jalanan dong. Ya jalan apa sih, Bang? Lo kan mau sekolah. Iya. Segala nyanyi-nyanyi lagi, emang di tempat santai ya lo? Bukan santai, Bang. Abisnya kalau Bang Mali tanya, masa kita nggak jawab? Ini Bang Mali gimana sih, Mali? Sir, emang si Tati demenan lu apa? Ya, saya mah bukan demenan, saya kan bujang tukang nganter-nganter. Pak, kalau bilang Ibrahim dipukul Ibrahim mati lo. Ah, yang mana sih orangnya? Ini si Nasir, mau tahu aja urusan anak muda. Ini dia nih. Iya, Nasir. Hah? Bener gak Nasir namanya? Gasir jangkrik. Siapa sih? Nasir. Oh, Nasir teh. Iya. Segala ngajakin nonton, mending kalau nonton bayar suka ngintip juga. Jangan menghina ya. Jangan ngomel aja lo. Tih, Apa sih, Bang? nonton yuk. Ah, saya nggak biasa nonton, Bang. Alah, belaga nih. Bang Madi! Bang Madi, tungguin! Bang Madi! Pakai gak mau nonton ya, Him. 3 hari. Lo rasain lo. Buka aja sih lo. Pokoknya acara nyampe di sini, situ boleh ngomong berdua, jangan sampai perempuan ya. Dulu. Woi. Tih, Toti, dulu dong. Ayo, oh, siapa? Nyok, kita tersusul, Tim. Oh, yang paling enak. Mana Bang Madi? Kok ini di Bang Elangnya doang? Tadi suaranya Bang Madi. Ah, biarin dia ngumpet. Elangnya dia taruh sini, saya tinggal ngumpet, biarin dia rasain. Tadi gue lihat ada si Toti, ini sekarang kemana si Toti? Wah, ini sih jadi main cari-carian nih. Wah, saya ngenes banget ninggal pergi nih. Bang Madi! Bang Madi! Nah, awas ya, lupa janjiannya nih. Lupa apaan, Bang? Kan katanya Toti kalau kena dapat lepet. Iya, Bang. Nah, ntar dibeliin kan nih? Dibeliin, Bang. Abang kenapa ngumpet-ngumpetan sih, Bang? Ah, Siapa duluan yang ngumpet? Abang. Iya kan begitu abang tahu ada Toti yang ngumpet. Ya habis. Kalau nggak begitu, abang nggak ketemu sama saya. Abang udah cari ke sono ke sini. Akhirnya adanya di sini di bawah elang. Iya, Bang. Aduh, pindah tamplas lagi aja ya. Lah, kok pindah tamplas emang mobil apa? Tadi di sono namplas, sekarang di sini. Oh, bukan pindah tamplas, dia lagi pindah ngobrol gitu, Bang Nasir. Aduh, Toti, lu mah jadi perempuan dah, mata bronjong bener dah. Apa sih, Mang? Tadi ngobrolnya di sono, sekarang di sini. Gimana sih lo? Habisnya tadi ada Bang Mali, kemudian Bang Madi liwat, ya saya susul Bang Madi, emang demenan saya yang saya demen. Sama siapa? Bang Madi. Ya ilah itu tukang daun. Biarin. Tahu si Toti nih, Mang. Lu lihat nih gua berdua-dua ade lu tuh, ade lu udah payah banget lu liatin nguber-nguber lu. Capek banget kok Toti Alin lari-lari. Capek, Lin. Iya. Biarin capek sedikit nggak apa-apa kan, Lin? Kita mah ini, Toti, Karlin, hitung-hitung ngomong polu lagi pacaran ini. Iya, Mang. Masa yang gede dimomong sama yang kecil? Ya bukan lah, pacaran pakai pengawal. Tih, Iya, Bang. tadi Toti lagi ngapain tuh di jalanan? Lagi ngapain, Bang? Bang Mali nanya sama saya, masa saya nggak sautin? Kan jangan nyakitin hati orang, Bang. Saya tanya, dia nanya, saya tak sautin. Iya si abang juga nggak ngelarang kalau orang mampir-mampir di jalanan, tapi yang sopanan sedikit. Kita kan punya rumah. Aduh, cemburu. Aduh. Bukannya cemburu, Bang Nasir. Lah, Saya ini rasanya malu, jadi saya punya korban perasaan. Mentang-mentang saya orang susah. Pacaran kalau ada saya doang dia demen, kalau ada yang lain aja kelihatannya saya dilupain. Emang itu perempuan mah begitu, mah dia emang ada istilahnya katanya es lilin kelapa muda makan payah buang bijinya. Ya terus? Kalau lagi demenan ada katanya eling apa yang tidak, tapi kalau lu pergi sekejap mata ada gantinya. Bisa begitu memang. Alah, bisa aja Mamang ah. Bisa aja Mamang lagi lu dipakai pacaran lu kan namanya tukang daun apa yang mau diharap ya di? Iya, Mang Nasir banting saya pak? Bukan gue bantuin lu. Bukan bantuin tuh sih, nendang itu. Lah, bukan nendang, lalu aja perasaan sama dagangan lu apaan? Down. Lah itu. Iya ya. Udah Bang Madi jangan dengerin Mang Nasir. Mang Nasir sih emang begitu, biarin Bang Madi tukang daun juga sampai di mana deh. Pokoknya saya harap Bang Madi. Wah, jangan begitu ah. Bener Bang. Ntar itu cuman ada di bibir aja lagi, di Bener, hatinya. Bang. Ntar di hatinya bukan lagi. Enggak Bang, boleh dikorek dah hati saya deh Bang. Ti, Merayu, merayu. Bukan merayu Mang. Perempuan emang rayuannya selowak. Udah, gue tahu habis tadi. Abang khawatir, Ti. Khawatir kenapa Bang? Ntar Toti demen di mulut aja, di akhirnya nyesel lagi. Soalnya abang orang susah ya, kan Toti lihat sendiri. Lihat aja dagangan abang begini. Iya Bang, Toti juga tahu. Biarin abang susah juga nih Bang, saya bagi duit nih Bang buat abang. Ah, mau ah. Kenapa sih Bang? Kita ngobrol di sana yuk. Kemana Bang? Tempat pertama dulu kita ketemu. Didi, lu mau dibagi duit nih? Iya. Iya, perempuan demen nyogok. Bilangin kata gitu udah kagak ada pungli kata gitu, Di. Ah. Ti, Ya Bang. yuk kita ke Ya, bawah Bang. pohon mangga tuh tempat dulu kita pertama ketemu. Abang suka keingetan pohon mangga itu, Ti. Iya Bang. Yuk. Yuk. Mana dia orangnya? Nih dia orangnya nih. Sini lu. Sono lagi-lagi. Jangan dong Bang, kesian Bang. Ngajak lo. Matiin. Apa Bunuh. kesalahan saya? Apa lu? Saya dari kampung situ Bang, sebelah Bang. Lu nggak tahu itu si siapa? Hah? Mau lu? Iya Bang, maaf. Apa maaf? Jangan awal nih mau lu. Ya Allah ya. Udah Bang, kesian Bang. Oke tenang, ini urusan abang. Maafin ayah Bang. Apa kesalahan? Udah Bang, kesian Bang. Bangun lu. Toti, bagaimana sih kita? Bang, ampun Bang. Bang. Udah dong Bang, kesian Bang. Bangun lu apa? Mana? Toti, Maafin Toti ya Bang. Bangun lu. Ti, ada selampe tuh. Nih Bang, ada Bang selampe. Hidung abang berdarah tuh. Berdarah Bang. Udah Bang, kesian. Berani dia. Kalau dia berani dia bangun. Iya. Tinggalin. Yuk. Wah. Apa soalnya nih si Mali datang-datang dia merengut aja marah-marah sama orang tua. Bon, gimana? Bang. Lu tanya tuh si Mali, apa kesalahannya datang-datang dia merengut aja di depan orang tua? Ngapa lu Mali? Kawinnya. Kawin. Iya. Bang, mau kawin kata si Mali. Hah? Kawin bilangnya dia. Oh, Mali udah kepengen kawin. Li? Ya. Kalau pengen kawin mah jangan suka perengat-perengut di depan orang tua. Pilih aja siapa yang lu pilih. Oh begitu, Pak? Iya. Oh, udah sekarang, Mak. Ya, Mali. Kawin dong. Ilah, ilah berulang-ulang kali lu mau dikawinin Mali. Udah, kalau Mbak. begitu, hah? Kawin dong. Udah, sekarang begini aja. Kalau memang lu tetap minta dikawinin, siapa pilihan yang lu pilih? Toti. Toti. Iya. Toti yang anaknya Pak Bokir. Iya, Mbak. Ah, kalau begitu, Pon, Ya, Bang. kita jangan lama-lama. Si Mali sudah pengen dikawinin, sekarang ambil itu duit yang kita taruh udah lama. Cocok tuh sama anak Pak Bokir mah yang si Toti. Heeh. Ya. Jadi, Mbak. Jadi, Mali. Ayo, Jadinya. Jadi. Girang dah anak kita, Bang. ayo kita berangkat ngelamar kalau gitu ini hari juga. Iya, Nak. Masih? Ngapa, Bang? Waduh, ini lu mah romanya nggak perlu sekali sama laki namanya ya. Pakai saya dikata nggak perlu sama laki. Bosen apa lu ngurusin laki lu? Deh, ilok bosen. Gua lepas nelor lu. Loh, emangnya saya bebek? Bini romanya sama laki mau pulang kek, mau enggak kek, diantepin aja romanya. Tak ilah abang mah pakai gundam. Kapan kita udah punya anak dua, perawan dua-duanya? Masa kudu jadi kayak pengantin baru? Gua mah jadi punya anak dua, gua jadi tambah pikiran. Lah, Gua mesen sebelumnya malu ati-ati ngawaskan anak. Karena seorang gadis itu bisa ngangkat derajat orang tua, ada kalanya menjatuhkan harkat orang tua. Emang abang? Hati-hati kalau dia berpacaran kepada anak mana, turunan mana, Anak siapa, anak raja mana, anak bupati mana. Ya ilah, abang apa kayak lenong. Kali supaya kita yang jadi orang tua itu tahu. Iya emang bang. Karena begini Ci, kebanyakan anak muda sekarang nih ya, kalau ngelayanin demenannya, Ngapa? Tempo-tempo di samping pagar jadi. Tempo-tempo di bawah pohon pisang jadi kongko. Anak sekarang tuh ya? Iya, makanya anak kita mah jangan sampai begitu ada rumah supaya dia mau berpacaran kek mau apa kek di depan supaya kita lihat. Ah, kalau anak kita sih bang nggak begitu, soalnya kita kan orang yang terpandang juga. Masa anak nggak ngehargain orang tua? Ya kali memang si Toti itu udah besar umurnya, kali udah bangsa 18-an. Ya kali udah bisa, dia udah memilih lelaki, nggak apa-apa kita seorang tua. Saya mau bang pengennya ya kalau punya mantu nih, boleh capek banget ngerawatin anak dari masih kecil. Biar supaya bisa nyenangin kita nih, lebih senang dari kita gitu bang, dia punya laki. Makanya kita lihat itu anak kita mah dua-duanya mah taat. Patuh sama orang tua. Iya emang. Pelajarannya juga mantep di sekolah maupun ngaji. Iya emang. Makanya gue mah nggak memilih jodoh anak, milik anak. Biarpun dia punya laki orang kaya seumpamanya. Kalau bakal nyusahin anak kita, bakal nyusahin kita, apa artinya? Emang. Gue mah punya mantu, biarpun orang miskin, nggak apa-apa. Lah. Ya, gue mah senang aja biar punya mantu orang susah juga. Tapi yang anak kita jangan sampai kebelangsak. Iya dong. Makan jangan sampai kekurangan. Miskin tuh. Pakai ya jangan sampai kerombengan. Lah. Rumah ya kepengennya yang gede. Sawah ya supaya yang lebar. Gue mau punya mantu. Dih. Biar susah juga. Masa susah segala punya sawah lebar, Bang? Emang siapanya mau susah? Ya iya, itu mah abang tujuannya mah sama sama saya. Tadi gue lihat di dapur itu kedua aja si Karlin. Empoknya kemana? Ya kan ini, saya lagi bingung. Kemana itu empoknya? Kalin? Ya, Bang. Kalin? Ya. Kalin? Saya, Bang. Waduh, ini anak kalau dipanggil sama orang tua, agak sekali nyautin budeg loh. Itu udah 3 kali, Bang. Abah lo itu yang kurang denger. Apa? Kan itu si Karlin tadi udah nyaut ya. Ya, begitu apa? Lo, empok lo kemana? Belakangan, Bang, Mamang Nasir. Keluarnya bukannya bareng? Bareng. Kenapa pakai keluarnya belakangan? Ke rumah temennya dulu. Gua mas lempang nanti keluarnya belakangan. Si Nasir bukan yang ikut? Iya, Bang. Ini nih diajak mampir kali, Bah. Bisa Bang. Begitu. Iya. Tuh. Si Tati mondok mulu. Kunyuk tua pulang deh tuh. Lah kapan saya orang, Pak, kok kunyuk tua? Si Tati kemana? Ada tuh, Pak. Tati? Iya, Bang. Waduh, waduh. Pantes banget ya. Lah branding-brandengan. Pengen dikata demenannya rupanya si Nasir, Bang, itu. Bukan Bisa. pengen demenannya. Itu? Lah kan si Toti namanya anak muda ya, anak muda sekarang tempo-tempo kapan? Bedemenannya kan kadang ngurus tempo-tempo bari bawa-bawa piano, dibawa piano kan bedemenan terus dia kapan? Ini mah jangan sampai. Itu tanah lu ada belok itu, lu duduk di mana nih? Kongko uplak gua deh nih. Kongko di mana sih, Bang? Lu udah mulai bengal sekarang? Ah, enggak, Bang. Tahu sendiri ya, kalau lu mengajak malu orang tua, Nasir gua gebugin. Kalau orangnya kagak salah apa-apa mau digebukin dia mah telananya pada belok, Pak. Kapan musim hujan? Ayo, udah makan lo? Belum, Bang. Ayo tuh, Ma Ade lo makan di dalam. Makannya, Pak. Udah pulang duluan, masih ngintil belakangan. Nyari apa lu? Pulang sekolah pakai telat begini. Ya, Nyak, kan banyak teman, mampirnya ke rumah teman. Mampir, mampir besok-besok. Ya, pergi ke rumah kenalannya sono, ke rumah Om Freddy. Om Freddy? Iya. Di mana sih rumahnya dia? Rumahnya sono dulu mah. Sok tahu lu ah. Ya, sok tahu. Udah makan, Totino. Iya, Bang. Lin, Ayam. Lin. Ayam Iya, yang Pak. dimakan, Neng. Ayam goreng-goreng, Pak. Lagi ngerem. Cubi Totino ayam ngerem biar banyak alo ke rumahnya lo. Nasir, lu mau kemana itu? Mau makan, Pak. Waduh. Pantes ya kesohor kemana makan bareng sama Dunungan. Nah, kapan saya lapar, Pak? Kan saya bareng sama Toti. Ilok orang susah pakai lapar. Perut mah, Pak, agak susah agak kaya lah kalau giliran lapar mah melilit. Kapan lu mah sering ke Belangsak, sering gak ketemu nasi, ya malah lapar seharian mah lu mah kuat kan? Ya kuat juga kan lagi dulu, Pak. Karena mau udah di rumah Bapak lah kagak kuat lagi udah. Lagian apaan gua udah pisahin lu, ono. Oh, rames, Bu. Nasi sama sambel, no. Nasi sama sambel? Iya. Ikannya lah, Mbak? Ikannya mau kasih Toti. Ah, bisa mangar-mangar, ini mah kepedesan nih. Kan main dah. Nyampur aja lu pengennya. Deh, si Toti kiplaknya romannya kan main antem. Ah, Ci. Hah? Sono orang rumahnya bertiga, apa mau kemari rumahnya, no? Siapa? Siapa, Bang? Tamu. Ini dia, Bang. Deh, iya rumahnya kemariin.